Tres tips. Tres tips de las causas del bruxismo y la ortodoncia. Tip número 1. Las causas del bruxismo son múltiples, pero en primera medida está la parte morfológica y de la oclusión funcional. Es decir, una mala oclusión donde ni un buen enganche de los dientes en el cierre podría causar el inicio de una disfunción de bruxismo. Número 2. Del bruxismo y la ortodoncia. La segunda causa del bruxismo podría estar relacionado con los aspectos psicológicos del paciente, es decir, aquellos pacientes que tienen demasiada ansiedad, aquellos pacientes que tienen demasiada depresión o el paciente cotidiano que está corriendo día a día con los cambios sociales que estamos adquiriendo en el nuevo siglo. Tip número 3. Tip número 3 de las causas del bruxismo y la ortodoncia. Ahora nos referimos a un problema neurológico del cerebro, es decir, a un problema patofisiológico, donde hay una alteración en el ganglio basal y 5 núcleos subcorticales. Donde hay un problema neuronal, las neuronas no llevan las señales aferentes, es decir, las que llegan al cerebro, y no hay una correlación con las señales eferentes, es decir, las órdenes que se dan a toda la musculatura desde el cerebro. Esto sería una patofisiología, la cual no es controlada directamente por una ansiedad o por la oclusión de nuestro paciente.